Şimdi efendim uyku apnesi horlama en büyük problemlerden bir tanesi. Bilinçlendirmeye çalışıyoruz hastalarımızı, toplumumuzu. Daha önce burun ameliyatı olmuş hastamızın horlaması, uyku apnesi var. Bakın damak bölgesini görüyorsunuz. Yumuşak damak ne kadar sarkık, küçük dil ne kadar sarkık, bademcikler armut gibi dil köküne doğru iniyor. Yani biz bu hastamızın burnunu istediğimiz kadar ameliyat edelim. Hastamızın ne uyku apnesi geçer ne horlaması geçer. Tamamen problem damak bölgesinde.